Masak sambal Bang Ijul? Sambal mentah. Sambal mentah ya? Malam ini kan, baru kita sambal. Sambal apa besok? Apa yang ada? Goreng apa Sukri? Ini, goreng ini ikan asin nih, Bro. Ibnu? Topa? Tap. Bang Herman? Api unggun guys. Ini tenda kita, tempat tinggal malam ini. Cukuplah untuk beristirahat malam ini. Siapan untuk mancing besok pagi, casting di sungai Nilu. Sungainya gelap, Pak. Oke. Makan di hutan. Oke guys. Kita explore dulu guys. Makan Bang. Mantap. Terus. Mantap Om. Ah, tilau ge. Nu. Kasih kecap jauh. Kita bisa nih. Oke. Kita dalam tenda aja makannya. Oke. Kita menuju spot. Perjalanan masih jauh ya. Gimana, Bro? Mantap, Bro. Airnya beda. Langsung airnya jadi hitam.